Tsis quaj, tsis quaj, tsis quaj. Tsis quaj, tsis quaj, tsis quaj. Kuv thiaj li hais tias kom lawv cov me nyuam los ua ib nyuag txuj mov rau kuv li, koj los nug ib ntsis xwb los yeej zoo kuv lub siab lawm. Tsam hnub twg koj kuj tsis tuaj, txhob qhov lawv txawm tias tuaj tej twg tsis twm. Kuv tau qhov los kuv yeej tsis zoo siab, tiam sis no koj los ho los nrog peb noj ib daig xwb los kuv yeej zoo siab. Ua li hais ua kev zoo siab rau koj xwb, koj ua niam los koj tsis txhob xav li cas, peb los ua tsis yog ua neej tuaj qaum tsag thiab, peb ua neej tuaj nruab qab tsag thiab xwb. Koj niam ua niam los koj txhob tu siab rau peb cov ua me tub me nyuam na. Siab ntau na, peb tsis muaj ib yam dab tsi los pauj koj lub txiaj lub ntsig ua koj tug, ua li tej laus pheej hais na yom. Npab luaj ntiv tes, coj hlab luaj ntiv taw xwb, los txog rau hnub no lawm. Tsis quaj, tsis quaj, tsis quaj, tsis quaj. Tab sis yog los pauj koj lub txiaj lub ntsig, es ua li lawm los ua ib nyuag txuj mov los koj tus ua niam. Tsis quaj, koj, koj. Txhob tu siab rau peb cov me nyuam na. Yog nyob luag luag koj muab kub los muab loo los tsis, es peb ho coj rov qab coj mus cog dua kom nws rov qab hlab dua kaus. Los sis yog muaj mob muaj nkeeg los peb ho yuav tsis kho, qhov no niag kev laus ces peb yuav tsis pom qab ua li cas, peb yuav pab tsis tau lawm na. Ua kev zoo siab rau koj tus ua niam thiab los koj niam koj tsis txhob xav li cas na niam na. Hnub no zoo, hnub no zoo nyoog na. Kuv ua ntxhais ua vauv, hnub no muab nyuag tsiaj nyuag txhuv los nqe kuv niam no, tsis nqe mob tsis nqe ntsaj na, nqe nws loog twg loog laus rov qab los nrog peb ua niam, nws tau ib txhiab ua lub ntuj lub teb los tsoom peb cov me tub me nyuam, tej me tub xeeb leej xeeb ntxwv, kom nyob kaj nyob huv nyob deb nyob zoo thiab kom niam no, kom nws los nyob txwj nyob laus, los yam hais tias this tau tawv los nws rov qab this tawv los nrog peb ua peb niam, nws tau ib txhiab ib txhis kom suab li ntsoov, tsev li dej, nyob tsis pub kom muaj mob tsis pub kom muaj nkeeg na niam na, los yuav los ua lub ntuj lub teb los tsoom peb me tub me nyuam txij hnub no mus lawm tom ntej na niam na. Zoo siab ntau ua li peb tsis muaj yam dab tsi los thov koj lub txiaj lub ntsig lam los ua tus niag mov qhuav no los koj niam koj tsis txhob xav li cas rau peb cov me nyuam na niam na. Ua vauv ces ua hlub hlub tsis paub tag na niam na. Zoo siab ntau na. Saib tus qaib. Tab sis yuav txhawb tau yog, nej saib tas, txhawb tas mam li txhawb tau no yog. Alo. Hav he. Hav laus lauj. Vaij neej ne. Txhob mas txhob kom ho tas. Yus yog niag nyob muag dawb yus tsis paub ib yam li qhov no na yom. Yav tag los los yog tam sim no nws muaj kev nyuaj siab, vim rau qhov tias nws ib leeg xwb ne, tsis muaj tus hlub, hlub los hlub tsis tshua txaus nws thiaj zoo li no na. Qhov no mas kuv xav no xwb. Yog txhob muaj qhov no mas tej zaum lawv hlub txhij hlub txhua tab sis muaj qhov no ne, mas nws nyuaj npaum li qhov no na yom. Nyuaj npaum li qhov no niaj hnub no na. Nws lub siab nws hais tsis tau tiam sis nws lub siab lub ntsws mas nyuaj npaum li qhov no na. Hais li no xwb. Nws nyuaj siab na, nws lub siab lub ntsws nws nyuaj npaum li qhov no, mas nws thiaj zoo li no. Ces kuv tus ces kuv hais li no xwb, nkawd ob tug ces tsis cuaj nws nkawd. Ces hais yuav mus nyuaj uas yus niam siab na, yus tus ua me tub me nyuam yus twb tseem nyuaj siab puas khees na. Xab pais di. Los tom teb los ua li teb xwb. Tab tom xav maj ua ke yog laib kuv poob. Lawv muaj kwv tij ua no. Npawg Kaub ntawd, cas npawg Kaub nkawd tsis los? Tsev xeem los zaum thiab, los zaum. Los los. Muab qhov pem ko ces yog lawm. Twb saib tas yog.